Ki Kawerau inaianei, kua whakatūwherahia te kura ā-iwi o Te Whatatau o Pūtauaki. He tuatahitanga tēnei kia tū he kura pērā ki roto i te rohe o Tūwharetoa ki Kawerau me Ngāti Awa. Nā, i tae atu a Hinerangi Goodman ki te whakatūwheratanga o taua kura. He kura me tōna kaupapa kua roa e moemoeāhia ana. Nō te rā nei kua pūāwaihia hai kura motuhake ake ki tēnei rohe o Tūwharetoa ki Kawerau me Ngāti Awa. Whea rite ki tētahi pēpē e kawe ana mō nā tau kotahi, 20 pea, tata tonu ki te 20. E pai tēnei kura kia whakakotahi ai ngā Māori i konei i roto i ngā raruraru kua pahure ake, ā, i roto i te wā e tū mai nei hoki. Pai ana. I roto i ōna kaupapa akomanga he huarahi tēnei i āta whai whakaarohia e ngā pākeke o te kura nei. Ko te wawata o nā mātua o te kura nei kia kia āhei nā tamariki ki ngā kōrero me ngā tikanga o Pūtauaki maunga. Nō te mea ka titiro atu koe ki a Pūtauangi, Pūtauaki, i tērā atu taha o Pūtauaki ko Tūhoe, i tēnei taha ko, ko Ngāti Manawa ki, Ki a mātou ko Tūwharetoa ki tērā taha o te mauna ko Ngāti Awa. I te tīmatanga he iti atu te kaute o ngā tauira, engari i āianei ki te ana kē te tere tipu o ōna rārangi. Engari i mua atu o te Kirihimete i te te whakawā ā 76 nā tamariki. Ana i tēnei rā ko tae atu ki te 100. He tuatahi hoki kia tū he kura pēnei i tēnei ki roto o tēnei takiwā. Ko tērā e wāriuhia ana, kāre e kore a ngā rā kei te tū mai, ka piki haere kē atu tōna rōra tamariki. Kei te hiakai nā whānau, kei te hiakai nā mātua me nā tamariki ki te reo, ki te whai i te reo. Ko tā mātou ināianei ki te akiaki i te reo, te reo me ōna tikanga. He kaupapa kura i whānau mai i roto o te whakaaro rangatira, ka tika rā kia mihia. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.